Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u Chronicles bunni na bunga le bungruk Chronicles bunni na bunga na tichuan Solomon chuan lalpa inata na asak chu ape ta veka tin Solomon chuan apa Davidan thil alo hlan to zong chu alaluta tangkaruate rangkachakte manrua zong te chu pathia rodana ada ta a temple chunga thuthlung bom an lalut chudi chuan Solomon chuan Israel upahote an nam puipa Israela thla ho chung ko puipa zong chu Davida khopui Zion ta lalpa thuthlun na bom zon chhoturin Jerusalem khuwa a khom chiama chudi chuan Israel mi zong chu thlasari na kuta chuan lal nena ankal khom chiama tin Israel upaho zong chu an lokala Levi ho te chuan bom chuan zona tin lalpa bom le in biak na puanin le puanina bungbel thiang hlim zong chu an zon chowa chung te chu puithiam Levi ho te chuan an zon chowa tin lal Solomon le Israel ho pungkhom zong atne na aron in khom te chu bom ma an hova beram le bong pa soisen rual lo le chiar sen rual lovin anin thoya ti chuan puithiam te chuan lalpa thuthlun na bom chu a na tura an laluta in chunga biak na mun thiang hlim bera cherup te thlanwaya chuan cherup te chuan bom na chung zona chuan an thla an zar renga cherup te chuan bom le azon fung te chu an khu veka tin azon fung te chu a sei khopa azon fung mor te chu biak na mun thiang hlimatang chuan a mu theya amai ro chu pon lama zong alang lo tun thleng hian chuta chuan ala rengani ai gupta ramata an chua lalpan Israel thla te hne na thu athun laya Mosian horep tlanga lungphek pahni ada chau lo kha chu chumi bom chunga chuan engma dang a lo lalpa ro puina tin heti hinia puithiam ho te chu mun thiang hlimata an lo chua vele chuan puithiam ho zong chu anin ti thiang hlima apolin anin siam chuang lova Levi ho hlasatu zong te po an zawa yin asafate hemanate jeduthunate an fapa tele an unau tenen puan zai sina in thuamin dar ben thekte per khuang te tring trang tenen mai cham chaklam panga an dinga an zinga chuan puithiam zale somni to toro thamin anom bokani heti hinia to toro tham tu tele hla satu ten lalpa fakna le lom thu soina na antum rik chu rikhat ang main ariata to torot le dar ben thek le thil tum rik ne na an han chua ani chu athasia angil nei na chu kum khuwa in donani tia lalpa an han fak chuanin lalpa in chu chumin akhat tamup mup maya ti chuan chuma wang chuan puithiam te chuan rong po an bol thei talo hiala lalpa ro puina in pathian in chu akhat ta vek sia Chronicles butni na bungrukna mi puine na Solomon an thu soi chudi chuan Solomon an thu soya lalpan thimcha mupa chuan ka omang atitaka nima sela ichen na tur in kumkhua a iom na tur chu kalau sak ta cheni hi tin lal chu ale hoya Israel ho pungkhom zong chu mal asoma Israel ho pungkhom zong chu anding thupa tin ani chuan lalpa Israel te pathian kapa Davida hne na ama ka ngeya ai gupta ramata kami Israel te ka hruai chuani atangin Israel ho namzinga khoi khuwa ma hi kapming omna tur in saknan kala thlang ngai lova
kami Israel te chunga ho tu tur mi tu ma kala thangai heklo amai ro chu kaming omna turin Jerusalem hi kalo thang ta a kami Israel te ho tu atan Davida hi kalo thang ta ni tia lo soitu ama kut ngeya aron puitlin tu hi fakin nomro se kapa Davida khan Israel te pathian lalpa mingtan in sak aril ruk thina nima sela lalpan kapa Davida nena kaming tan in sak iril ruk thina hetiang rilru ilopu hi iti thae nima sela nangjongin in chui salovanga ifapa thuak tura chuan kaming tan in chu ala sazo kang alo ti to a tin lalpan athu soi chu aron hlen ta a lalpa lo tiam to ang nge in kapa Davida mun chu kalo lua Israel lal thu thlenga chuan kalo thua Israel te pathian lalpa mingtan in chu kalo sata ani chuta chuan Israel a thla te hna alo thlun lalpa thu thlun na bom chu kada ta ani ati a Solomon atong traina tin lalpa mai chambula Israel pungkhom zong zong muwa chuan adinga abana phara Solomon chu dar do kan aseilam tonga azaulam tonga asanlam tong thuma siam biakin kotlai taka ahuna chuan achuanga Israel pungkhom ho zong zong ma chuan athing thria vanlam hoin aban aphara olalpa Israel te pathian leile wana nangmaang reng pathian anomlo an thin lung zong zonga ikong zo tu ichia hlo te chunga chuan thuthlung hlenin ikhongai thina ichia hlo kapa Davida nena ithutiam chu ihlena ani voina hian ika a ilo soi to chu ikutin ihlo tlin tir ta a chudi chuan olalpa Israel te pathian ichia hlo kapa Davida nena I thla te chu I anga ve tura anom dana an fim khur phot chuan kamit muwa Israel te lal thu thlenga thu tur chu I mai lowang tia I lo tiam ta kha hlenang che chuti chuan lalpa Israel te pathian I chia lo Davida nena I thu lo soi chu hlo tlin tir nge yang che amai ro chu nang pathian chu leimi hring te zinga I cheng tak meu don nemnile ngai te van zau taka po ileng lovania he ka in saka hian ivaleng lo na sale zual om em nima sela olalpa ka pathian ichia hloin au na chele atong trai na hi ngai thak sakin ichia hlo atong trai na le dil na hi ron ngai sakang che hemi mun lam hoya ichia hlo atong trai na chu ngai thala chuta chuan ka ming chu omang iti na mun nge in lama hian chhun le zana imit ilen reng thin theina turin tin ichia hlo le imi Israel te hian hemi mun lam hoya an tong trai hunin an dil na te lo ngai thak sak thinang che ani ichen na mun wanan lo ngai thala tin lo ngai thain lo ngai damang che mi tu poin aveng te chunga thil ti sualin checham tir hial lo tul sela hemi na imai cham ma hian ron cham sela nangin wana tangin lo ngai thala chela misual chu asual mana thiam lo chantirin mi fel chu afel mana thiam chantirin ichia hlo te ro rel sakang che imi Israel te hian ichunga thil anti suala wanga melma telaka an lo tloma ilam an lo hoilea iming an trana hemi na tong traya thil an rondil che chuan nangin wana tongin lo ngai thak sakla imi Israel te sual na chu ngai damla an mani le an pi le pu te ipe krama chuan ruai le ang che ichunga thil anti suala wanga van alo pina ruwa te lo sur lova hemi mun lam hoya an tong traya iming an trana an mani iti reoma wanga an sual ten sim chuan nangin vanan lo ngai thala
an kalna tur kong tha ko muin ichia hlo tele imi Israel te sual na hi ngai damin imi te an ro chanata ni pek irama hian ruwa hansur ti rang che kan rama hian tram te lo tlaka hri te lo lena ro na emo toy na emo khau khuwa pemo pangang emo halo oma an mel ma ten an khuwa ten ron huala hrieng po natna eng po alo thlen chuan an hrive emo an lungai na emo hria piangin he in lam hoya ban phara imi Israel te zinga tu point tong trai na le adil na an ron thlen chuan iom na vanan lo ngai thala ngai damla mitin anom dan ang theu zelin hlo tlin ti rang che an thin lung I hre theu sia nangma chau hi mi hring fa te thin lung hre tu ini sia kan pile pu te pe karama an om chung zonga I kong zo theina tura an tri na tur chein tin imi Israel tenilo namdang mi iming ro pui takle ikut chak takle iban pharawanga ram hlataka lokala hemin lam hoya anron tong trai hunin nangin iom na vanan lo ngai thala namdang te po an ko dan chiang zelin an chunga tiang che ti chuan imi Israel te ang bokin khovela nam tinin iming an rianga an triang chea he in ka sak hian iming apu tian redon nia imi tenan mel ma te chu itir nalama piang an bein I khopui thlan le iming ta na in kalo saklam hoya itne nan tong trai chuan nangin an tong trai na le an dil na chu wanan lo ngai thala an thuwa chuan puize lang che ichunga an lo suala tu ma sual lo anam silo an chunga ithin ura mel makuta ipeka ram hlataka emo nai dewa emo sala an ruai emo po a sala an ruai narama an in ngai tua chua anin chira kan lo sual ta a dik sual thak takin thil kan lo tita ani an ta narama dil na an ron thlena an ruaya an ta narama an thin lung takle ril ru tak taka ilam an lo hoya an pile pu te ram lam le I khopui thlan le I ming ta na ka in saklam hoya I hne nan tong trai chuan an tong trai na le an dil na chu nangin iom na vanan lo ngai thala an thuwa chuan puizel la ichunga lo sual ta imi te chu ngai damang che o ka pathian khongai takin imit lo mengla he muna tong trai na hian ibeng lo chiang che o lalpa pathian iom na muna chuan chhoro nangle ichak na bom nen o lalpa pathian ipui thiam te chu chandam na in thuam la imi thiang hlim te chu that na in ti hlim ro o lalpa pathian I riak thiam mel chu hoi kir tir sula I chia lo Davida thil thati te chu hre rengang che atia athu thiang hlim kan chiar te lalpan kan zatan mal min som sakro se amen